Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت جواد الكريم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال وكما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse biz bulunduğumuz Aralık ayı münasebetiyle ve önümüzdeki Hristiyanların kutsal bayramı kabul edilen, hatta onlar için yılbaşı Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğumu kabul edilen ve onlarca kutsal, bizimce de haram olan ve İslam dinine ve şer'i hukuka göre uygulanmaması gereken ve asla bir Müslüman iştirak etmemesi gereken Noel ve yılbaşı hukuku üzerine, yılbaşı kutlamak üzerine duracağız. Çünkü gerçekten bu mesele hassas ve çok önemli. Mesela Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda kıyamete yakın bir dönemde artık Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmiş olan, kendisini Müslüman olarak tarif eden, Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğini söyleyecek olan bir takım insanların Allah'la, Kur'an'la, sünnetle, İslam'la, İslam hukukuyla hiçbir bağlarının kalmayacağını, sadece ismen kendilerine Müslüman diyeceklerini ama amelde, fiilde, yaşantıda, davranışta ve fiilde hiçbir hususta Kur'an'a ve sünnete, Allahu Teala'nın hukukuna riayet etmeyeceklerini, nefis kavramıyla hareket edip Allahu Teala'nın emirlerine hiçbir şekilde itaat etmedikleri gibi Rabbimin emrettiklerine kulak kapayacaklarını, hep Hristiyanları ve Yahudileri, Allahu Teala'nın dinine düşmanlık yapan, Allahu Teala'ya ve Resulüne kin ve nefretlerini kusan Yahudi ve Hristiyanlar, hatta daha kısaca tabiriyle İslam'ın dışındaki bütün toplulukları takip edeceklerini, taklit edeceklerini, onlara özeneceklerini ama hiçbir zaman kendi özlerine, kendi esaslarına, kendi asıllarına yönelmeyeceklerini haber veriyor. Ondan dolayı mesela bulunduğumuz süreç içerisinde gördüğünüz üzerine bütün alışveriş merkezleri, bütün toplumsal alanlarda Hristiyanların bayramı, dikkat ederseniz Hristiyanların bayramı olan Noel, yılbaşı hazırlığı var. Doğal olarak on yıllarca televizyon ve yayın yoluyla televizyonlar, radyolar ve kitle iletişim araçları üzerinden İslam ümmetine, Müslümanlara yönelik böyle bir çalışma var. Nasıl bir çalışma var? Hristiyanların, Yahudilerin veya diğer etnik yapıların, diğer milletlerin, Müslümanlardan olmayanların adetlerini, örflerini, geleneklerini bizim de yaşamamızı, bizim de taklit etmemizi, hatta Kur'an'ın tabiriyle siz onların dinine geçmeyeceği kadar onlar sizden razı olmaz ilkesi münasebetiyle ne yapıyorlar? Bizi de onlara uydurtmaya, bizi de onlara tabi olmaya itmeye başlıyorlar. Tabi bu süreçte ne oldu? Batı'nın, emperyalizmin, Hristiyanlığın, Yahudiliğin adetleri, örfleri, hatta bizim dinimizde belki küfür niteliği taşıyan nice hareket ve vasıfları, nice gelenek ve örfleri bizim toplumumuzda meşru görülmeye, yaşanılmaya başlandı. Biz de bir davetçi olarak, biz de Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlar olarak boynumuzun borcudur ki yeryüzündeki bütün Müslüman kardeşlerimizin, dilimizin, kulağımızın el verebildiği kadar ne yapmamızdır? Onlara bu sözleri, bu emirleri hem Allahu Teala'nın kitabından hem de Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetinden onlara bir mesajı ulaştırıp kıyamet günü mahşer meydanına gittiğimiz zaman kimse demesin ki Rabbim biz dünyada yaşadığımızda kimse bize hakkı ve helali, doğruyu ve yanlışı öğretmedi. Biz de sanıyorduk ki bundan dolayı bir günah yok, bundan dolayı bir zarar yok, bundan dolayı bir hata yok diyerek biz de haramları işledik. Biz de Allahu Teala'ya karşı masiyet olabilecek, isyan olabilecek fiiller içerisine girdik. Ama biz bunun böyle olduğunu bilseydik asla yapmazdık demesinler diye biz de görevimizi yapıyoruz.
Sonuçta dünya hayatında yaşadığımız bu süreçte selam verdiğimiz, oturduğumuz, kalktığımız, beraberliğimiz olan, bir şekilde tanıştığımız, hatta bir durakta, bir yerde karşılaştığımız bir insana karşı da Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanların bir sorumluluğu var. Bunu Kur'an-ı Kerim açık ve net olarak söylüyor. Ondan dolayı biz geçen Cumartesi günü kardeşlerimiz de aynı konuyu işledik. Biz dedik ki Noel ve yılbaşı veya Kara Cuma veya Hristiyanların Yortosu veya Şükran Günü veya buna benzeyen bütün Hristiyan adetleri ve dini bayramları ve örfleri ve geleneklerini kutlamanın İslam'da yerinin olmadığını, Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanların bu tür davranışlardan şiddetle sakınması gerektiğini, çünkü bu Allahu Teala'ya karşı toplumsal bir isyandır. Allahu Teala'nın dinine karşı, onun yasaklarına, haramlarına isyandır. Onları hiçe saymaktır ki Allah bundan razı olmaz. Onun için onu işledik. Bu haftada istedik ki biraz daha meselenin üzerine duralım. Biraz daha tevekkül edelim. Çünkü toplum meseleleri gerçekten hafife alıyoruz. Bazen bazı insanlar yanımıza geliyor, diyor ki ya hocam ben dövme yaptım ama dövmenin büyük bir günah olduğunu bilmiyordum. Veya İslam'da hükmünü hakkıyla bilmiyordum. Bize diyorlardı ki günahtır. Ama nasıl bir günah? Yani bu günahın derecesi nedir demediler. Demedikleri için biz de ciddiye almadık, yaptık. Ama şöyle bir durum var ki, yani İslam hukukunda bazı ameller ve fiiller var. İnsanı dinden çıkarır, Allah ve Resulü ile bir bağını bile bırakmaz. Hatta onun kökten onu yeryüzünden süpürür. Onun için yani Noel'dir, işte Şükran Günü'dür, Kara Cuma'dır ki bu emperyalizmin veya kapitalizmin ürettiği kendi stoklarını tüketmek, insanların bütün elinde avucundakini almak, hatta insanın ihtiyacı olmadığı şeylerde ona satış yapma teknikleridir ki yılbaşının altında da gene kapitalizmin çıkarları yatıyor. Yoksa normalde düşünsenize öyle bir süreci yaşıyoruz ki şu anda kiliseler, yani Hristiyan kiliseleri Noel arefesinde onun hazırlığını yapıyor. Kendine Müslümanım diyen, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandığını söyleyen bir takım insanlar da şu anda acaba 29 Aralık'ta işte Taksim'de ne yapabiliriz, nasıl eğlenceler yapabiliriz, nerelere gidebiliriz, saat 12'ye doğru 10 binler, 100 binlerce insan küfrün karartısına karartı katarak Allahu Teala'nın safında olmayan, Allah'a savaş ilan etmiş olan, Kur'an ayetleriyle Allah'ın ve Resullerinin diliyle lanetlenmiş olan Yahudilerin, Hristiyanların ve diğer batıl dinlere mensup olan insanların safında bir araya gelmiş, onlarla pekişmiş, Allah'a ve Resulüne isyan ettiklerinin farkında değillerdir. Ondandır ki yani gerçekten şunu ben açık ve net olarak söylüyorum. Bizim inancımıza göre ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize ulaşmış olan bütün hadislerine göre bir insan Kur'an'a ve sünnete muhalif olan ve başka bir dine mensup olan, İslam dışındaki herhangi bir ideoloji, herhangi bir düşünce, herhangi bir yapıya mensup olan ve onun adetlerini ve örflerine tabi olan, onları taklit eden, onların adımlarını izleyen, onların yolunda giden alimlerin tabiriyle en hafif şekliyle ağır kebair günahtır, en yüksek derecesiyle de küfürdür. Bugün baktığınız zaman Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinde açık ve net olarak mümin olan, Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanların asla zure, yani Hristiyanların veya Yahudilerin veya Zerduşların veya başka dinlere mensup olan toplulukların adetlerine, onların dini bayramlarına ve törenlerine asla katılamayacağını, katıldığı takdirde imanını tehlikeye sokacağını, çünkü Allahu Teala müminin vasfını verdiğinde onlar zuru gördüklerinde ne yapmazlar? İştirak etmezler. Hatta lev'a diyor, onu da diyor, asla ona da diyor, onu da ne yapar? Karşılaştığı anda hiç yönünü değiştirerek gider. Ve İslam tarihinde bak bunun çok güzel örnekleri var. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendisine nübüvvet gelmeden önce bulunduğu bir şirk toplumu var. Mekke şirk devleti, Mekke site şirk devleti, tamamen Allah'a inanan ama Allahu Teala'nın yanında başka putları, başka şeyleri de Rab edilmiş, onlara da ibadet eden bir topluluk var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi siyerinde anlattığı zaman ne diyor? Ben diyor çobandım, 16-17 yaşlarındaydım. O zaman Mekke'de törenler, anlıyor musunuz? Törenler, işte panayırlar, buna benzeyen şeyler düzenleniyordu. Ben de müşriklerin düğünlerine, onların eğlencelerine katılmaya niyet ettim. 3 sefer diyor, ben Mekke'den işte bunların bu panayır şeyleri, yani bu düğün müzikleri vesaire kulağıma geldiğinde ben kendi yanımdaki çobana dedim ki eğer müsaaden olursa ben de gidip bu gece ona katılmak istiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben arkadaşımla anlaştım, oradan ayrıldım. Ta onun sesini işiteceğim bir noktaya geldim. Birden üzerime bir ağırlık çöktü.
ve orada yattım. Uyandığımda diyor güneş doğmuştu. Yani Allahu Teala daha peygamberlik kendisine göndermediği bir peygambere bile bunun müsaadesini vermemiş ki onu yapsaydı bile Allah katında bir vebali yok. Neden? Çünkü kendisine vahiy gelmemiş, yasaklanmadığı halde. Bu böyleyken bizim gibi lafa gelince kendisine sorulduğunda elhamdülillah Müslümanım. Kalu beladan beri Müslümanım. Ben Allahu Teala benim ruhumu var ettiğinde Adem Aleyhisselam'ın DNA'sından ve geninden ruhumu çıkardığı andan itibaren benim Rabbimle bir anlaşmam var. Ben o gün sözümün üzerindeyim. İslam'ın çizgisindeyim. Allahu Teala için ve onun Resulü için her şeyimi feda ederim diyen bir Müslümanın kalkıp Aralık ayı içerisinde Ocak ayına yani Hristiyanların yortosuna hazırlık yapması, ona katılmaya kendisini hazırlaması, ailesiyle yani evinde bile düzenlese anlıyor musunuz? Evinde bile bir hazırlık içerisine girse asla ona yakışmayacak, asla meşru görünmeyecek, asla ve asla hoş olmayacak bir fiil ve davranıştır. İşte bizim amacımız onun İslam hukukunda hükmü nedir? Yani bir adam bile bile Hristiyan adeti olduğunu, Hristiyan bayramı olduğunu bildiği yılbaşını kutlamaya karar veriyor ve diyor ki kardeşim ben de gideyim Taksim'de o kadar Allahu Teala'ya isyan edenlerle beraber hareket edeyim, ben de onlara taklayayım beraber bu ibadet diyorum çünkü gerçekten onlarda bir ibadettir. Hatta yılbaşı günü onların ayinleri düzenleniyor. Ayin düzenliyorlar. Gece 11'de başlıyor, ta gece 12 ve 1'lere kadar süren bir Hristiyan ayinleri var. Kilise önlerine binlerce Hristiyan akın eder. Orada işte onlara göre şarkılar mı diyorsunuz, ilahiler mi diyorsunuz, dualar mı diyorsunuz ediyorlar. Beraber bir etkinlik düzenliyorlar. Bir Müslüman da onların içerisinde onların karartısına karartı kattığı zaman onun durumu ne olur? Onun için ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Biz her davetçi, Allah'a ve ahiret gününe iman eden her insanın bir sorumluluğu var. Bunu Kur'an-ı Kerim açık ve net olarak söylüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetinde söylüyor. Biz haram olan, İslam'a muhalif olan bir şeyle karşılaştığımız zaman ne yapacağımızı nitekim Ali İmran 110. ayet-i kerimede Allahu Teala açık ve net olarak bildiriyor. Allahu Teala hepimize istisnasız farz kıldığı bir görev vardır. Emri bil ma'ruf nehy anil münker. İyi olana insanları teşvik etmek, davet etmek, kötü olandan sakındırmak için mücadele vermek. Bir şey helalse, o helalliği meşruysa insanları teşvik edeceğiz, davet edeceğiz, onlara yol göstereceğiz. Ama bir şey haramsa ne yapacağız? Onu Kur'an-ı Kerim zaten söylüyor. Kuntum hayrul ümmeti uhricet linnâsi te'emrûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münkeri ve tu'minûne billahi diyor. Allahu Teala burada Allah'a ve ahiret gününe iman eden her Müslümana verdiği bir görevi ilan ediyor. Diyor ki kuntum hayrul ümmet. Siz çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. En hayırlı bir ümmet olarak bizi tarif ediyor. Hatta bizim peygamberimiz Hz. Muhammed de peygamberlerin en hayırlısıdır. Ona tabi olan ve peygamberin sünnetine göre hayatına yön veren, Kur'an-ı Mubin'i de kendine bir anayasa gören, ona göre hayatına yön veren insanların hepsine Allahu Teala sesleniyor. Kuntum hayrel uhricet diyor. Kuntum hayrel ümmetin uhricet diyor. Siz insanlık için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. Neden? Çünkü siz diyor ki te'emrûne bil ma'ruf ve yenhevne anil münker diyor. Çünkü iyiliği emredersiniz ve kötü olandan insanları sakındırır. Bir de hakkıyla Allah'a iman edersiniz. İman kelimesinin anlamı nedir? Kişinin teslim olmasıdır. Kişinin tam anlamıyla teslim olması, tereddüt etmemesi. Hatta mesela bazen insanlarla oturup konuştuğun zaman ne diyorlar biliyor musun? Mesela Müslümanlardan konuştukları zaman özellikle ateistler, komünistler, Allah'a ve ahiret güne iman etmemiş, imanları güya laflarıyla, ağızlarıyla kendi Müslüman olarak tarif eden ama bu konuda samimi olmayanların söylemiyor. Ya işte böyle nasıl böyle taassupla bağlısınız, taassupla inanırsınız, hiç sorgulamanız yok, hiç tereddüt etmiyorsunuz, hiç meselelerin üzerine tahlilde bulunmuyorsunuz diyor ya. Aslında bu Allahu Teala'nın iman kelimesinin zıttıdır. İmanın anlamı zaten tam anlamıyla teslim olmak. Yani Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir mümin veya kadın ve erkek fark etmez. Allah bir hususta ve onun Resulü herhangi bir hususta bir emir verdiği zaman onlar semi'na ve eta'na derler. İşittik ve itaat ediyoruz. Anlıyor musunuz? Hatta Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Yahudilerin lanetlenme sebebini anlattığı zaman ne diyor? Onlar diyorlar ki semi'na, evet işittik. Peygamberlerden hakkı işittik, tevhidi işittik. Allahu Teala'nın emirlerini işittik ve asana ama isyan ediyoruz. İsyan ettikleri için ayet-i kerime ile Allahu Teala onlar Davud Aleyhisselam'ın, Süleyman Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın, Hazreti Yahya Aleyhisselam'ın ve daha nice peygamberlerin diliyle lanetlendiklerini, sebebi Allahu Teala sürekli vahiy gönderdi. Her gönderdiği peygambere ihanet ettiler. Her gönderdikleri peygamber yüzlerce mucizeyle onlara gittiği halde, tevhidle, hakla onlara gittiği halde onlara ihanet ettiler. Onlara hakkıyla onlara karşı samimi ve ihlaslı davranmadılar. Aynı her fırsatta, aynı keza
her fırsatta dinlerini de ifsat etmeye çalıştılar. Ve bunun neticesinde Allahu Teala üstün olan bir kavmi lanetlik bir topluluk haline getirdi. Bu konuda da bize uyarı yapıyor. Gerçekten bize düşen, Allah'a ve ahiret gününe düşen Müslümanlara da düşen nedir? En hayırlı bir ümmet olmak, her fırsatta Allahu Teala insanları davet etmek, çevremizde, toplumda, her bulunduğumuz ortamda kimi tanıyorsak, kimi biliyorsak onları Allah'a ve Resulüne davet etmek. Onları Allahu Teala'ya kulluğa davet etmek. Onları yeryüzüne bu kadar fitnenin zuhur ettiği, İslam'ın yok edilmeye çalışıldığı, bir taraftan Amerika'nın, bir tarafta NATO'nun, bir tarafta Birleşmiş Milletler'in, bir tarafta yeryüzündeki bütün kafir devletlerin İslam dinine yöneldiği, Mescid-i Aksa'nın, İslam'ın mukaddesatlarının, kutsallarının, namuslarımızın, izzetlerimizin, çocuklarımızın bile Amerika'nın, Çin'in, Rusya'nın ve komünist daha nice devletin ve emperyalist ve kafir zındık devletlerin esareti altında, bombalar altında talan edilirken Müslüman olduğunu söyleyen, Allah'a ve ahiret gününe inandığını söyleyen bir adamın kalkıp da bu kadar zulme, bu kadar oyun ve hile ve desteğe mukabilen kalkıp o kafirlerle onların bulunduğu ortamlarda, onların kutsal güllerinde bulunması asla Müslüman olan bir insana yakışacak bir davranış ve fiil değil. Yakışmadığı için Allahu Teala ileride göreceğiniz ayetlerde de Rabbil Alemin diyor ki Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onları veli edinmeyin. Dost veli nedir? Onlara tabi olmak, onlar gibi yaşamak, onların adetlerini benimsemek, kültürlerini kendi zihnine, bilinçaltına kabullenmek, onu kendin artık kabullendin, teslim olduğun anlamına gelir ki bunu benimseyen bir Müslüman onları veli ve dost edinmiş olur. Yani onlara teslim olmuş olur. Allahu Teala bunu yasaklıyor. Çünkü diyor onlar asla siz Müslüman kaldığınız müddetçe, siz şeriata, Kur'an'a ve sünnete bağlı kaldığınız müddetçe onlar sizden razı olmaz. Onlar her fırsatta sizin dininizi tahrip etmek isterler, sizi haktan uzaklaştırmak isterler, sizi nefislerinizin kulu haline getirmek isterler. Ondan dolayı sizden razı olmazlar. Ne zaman razı olurlar? Ne zaman siz de onların yılbaşılarını kutladınız, onların giysilerini giydiniz, onların kültürü, onların sineması, onların her şey size empoze edildi. Tamamen onlar gibi yaşar oldunuz, içki içtiniz, zina yaptınız, fuhuş, diz boyu oldu. Her pislik onlarla aynı seviyeye geldiği zaman o zaman ne olmuş olur? Sizden razı olurlar. Zaten kafirlerin kabullenemediği budur. Dikkat ederseniz bunun en güzel örneği bulunduğumuz şu 10 sene içerisinde yaşanmış olan Arap Baharı'dır. Bak düşünün ki Amerika ve Avrupa dediler ki Orta Doğu'da krallıklar ve saltanatlar var. Diktatörlükler var. Biz demokrasiyi Orta Doğu'ya götüreceğiz. Değil mi? Evet. Sonra Orta Doğu'ya demokrasi getirmeye karar verdiler. Orta Doğu halkları ayaklandı. Hepsi seçimlere gitti. Halk tercihini şeriattan, halk tercihini İslam'dan, halk tercihini Kur'an'dan yana koyunca ne yaptılar? Bütün bölgeyi birbirine kattılar. Her tarafta kaoslar yaptılar. Askeri darbe yapanlara destek bir fiil verdiler. Ama güya bunlar demokrasiydi. Bunlar insan haklarına, insan özgürlüğüne, insan şuyuna, buyuna çok değer verenlerdi. Ama gözlerini Irak'a, Suriye'ye, Filistin'e, Mısır'a her tarafa kapattılar. Gene diktatörlerin en vahşi şekilde farklı versiyonlarla oradaki halklara zulmetmesini, işte Adeviye meydanında on binlerce müminin katledilmesine, Müslümanın öldürülmesine göz yumdular. Irak'ta ve Suriye'de Esad, aynı keza Amerika, aynı keza NATO, aynı keza Fransa, aynı keza İsrail, aynı keza bütün devletler orada katliam, vahşet ve cinayetlerini sergilediler. Onların demokrasisi o kadar kendini gösterdi. Onların dini bu kadar sahtekarlıklar üzerine, yalanlar üzerine kurulu olduğunu en güzel şekilde gösterdi. Onun için bizim görevimizdir. Yeryüzünde hakkı haykırmak, hakka ses olmak, batıla da ne olmaktır? Ket olmaktır, engel olmaktır. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Onun için bir ayet-i kerimede Tövbe suresi 71. ayet-i kerimede de Allahu Teala şöyle buyuruyor. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْدُهُمْ اَوْلِيَاءٌ بَعْدِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ Diyor ki inanan, yani Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş mümin olan erkekler ve inanmış kadınlar birbirlerinin velileri ve dostlarıdırlar. Çünkü iyiliği emreder, kötülüklerden sakındırırlar. Bu Allahu Teala bizlere, Müslümanlara verdiği bir görevdir. Yani bazen mesela biz İslami meseleleri konuşuruz. Genelde elhamdülillah burada bulunan kardeşlerimiz hepsi inançlıdır. Biz hepimiz aynı fikirde olan insanlarız. Ama dışarıda bizi dinleyen veya izleyen bir takım insanlar diyorlar ki ya size ne kardeşim milletin hürriyetinden, özgürlüğünden. Hatta geçenlerde çok buyurun bir parka gittim baktım. Yani 16-17 yaşında insanlar çok namustan konuşuyorlar. Ya küçücük çocuk diyorlar. Yani fuhuş yapıyorlar diyebileceğiniz fiiller işliyorlar. Gidip mani olduğumuz zaman adamın lafına bak. Zaten Müslümanlıkla, İslam'la bir bağ kalmamış.
Ya sana ne, bu herkes özgür, herkes özgür değil mi dedim. Valla çok güzel konuşuyorsun. Siz fuhuş yapınca, siz içki içince, siz zina yapınca, siz rezillik edince size özgürlük var. Ne hikmetse biz hakkı konuştuğumuz zaman, İslam'a insanları davet edince pek de insanların bize pek bir özgürlük göstermediğini gördük. O zaman biz özgür olmuyoruz. O zaman kanunlar var, o zaman demokrasi var, o zaman farklı sistemler ve düşünceler var. Ama iş sizin fuhuşunuza, zinanıza, af buyurun lutiliğinize, af buyurun travestiliğinize, af buyurun sizin kara cumalarınıza, İslam'ın değerlerine hakaret olan fiillerinize gelince o zaman özgürlükler, hak ve hukuk var değil mi? Öyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü Allahu Teala bu konuda bizi uyarmış. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Yuşa bin Nun'dan bahsediyor. Diyor ki Allahu Teala, ki hadistir, Sahih Buhari'de, Ebu Davud, Ahmed bin Hanbel ve diğerlerinde de mevcuttur. Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allahu Teala azap meleklerini onların üzerine gönderdi. Melekler gittiğinde toplumun üçte birisinin bir peygamberin amelini işleyecek derecede takvalı, zühd sahibi insanlar olduklarını gördüler. Allahu Teala'nın azap emri ise tümüne sirayet edecek. Hepsinin yok edilmesi konusunda olunca meleklerden biri dedi ki ya Rabbil Alemin, senin ilminden, senin emirlerinden sual edilmez. Bu konu şey yapılmaz ama peki şu kafirler, tamam bunlar ölümü hak etmiş. Yani bunlar sana isyanla, masiyetle, kötülük ve şerle, pislikle hayatlarını yoğurdukları için bunlar ölümü hak ediyor. Peki bunların suçu ne dediği zaman Rabbil Alemin'in kutsi hadiste bildirdiği üzerine diyor ki onlar iyiliği emretmediler. Bunlar Allah'a isyan ettiğinde, fuhuş yaptıklarında, zina yaptıklarında, faiz yediklerinde, Allahu Teala'ya masiyet olacak herhangi bir fiile kalkıştıkları zaman bu gece gündüz ibadet edenler, namazla, İslam'ın emirleriyle güya kendilerini yoğuranlar hiç bunlara ses çıkarmadılar. Hiç bunlara mani olmadılar. Hiç bunları o fiillerinden alıkoydurtmadılar. Ondan dolayıdır ki Allahu Teala diyor ki benim de azabım bunların hepsine sirayet edecek. Hepsi ölecek ama mahşerde her biri kendi ameliyle. Zaten ayeti kerimeyle sabit. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةً خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةً شَرًّا يَرَى. Kim zerre-i miskal kadar bir hayır işlerse mutlaka hayırsa karşılığını görecek. Kim zerre-i miskal kadar bir şer işlerse, bir günah, bir masiyet, bir kötülük olabilecek bir fiile kalkışırsa o da karşılığını bulacak. Hiç kimsenin neyi olmaz karşılıksız kalacak bir şey değil. Ondan dolayı Allahu Teala emrediyor. Hatta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kötülüklere ses çıkarmayan, kötü olana susan veya onların davranış ve fiillerine konuşmayan insanlarla alakalı şöyle buyuruyor. Mesela biz konuşuyoruz, elbette mutlaka bir ateist, bir deist, bir İslam'ı anlayamamış, Allah'a ve Resulüne hakkıyla teslim olmamış bir adam çıkacak bize itiraz edecek. Ya size ne kardeşim, herkes istediğini yaşasın, herkes özgürdür, özgürlüğünü yaşasın diyecek ya. Ama öyle değildir. Bugün o özgürlük adı altında yapılan fuhuş ve zinalar, pislikler ve kepazelikler, biz ses çıkarmadığımız zaman yarın bizim çocuklarımıza, onların çocuklarına, torunlarına sirayet edecek. 50 sene sonra bu Anadolu coğrafyasında belki İslam kalmayacak. O zaman yarın mahşere gittiğimiz zaman Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulullah şefaat veya Allahu Teala'ya dese ki Rabbim bize merhametini göster veya Rabbim bizi affetse o gün İslam'ın bugüne gelmesine sebep olan, katkısı bulunan Hz. Ebu Bekir'den tutun bütün sahabe, tabi'in, taba tabi'in günümüze kadar Allah'ın şeriatı için, İslam'ın izzeti için mücadele vermiş her insan çıkacak diyecek ki Rabbim bu nasıl bir adalettir? Biz hayatlarımızı, yaşantılarımızı, gecemizi, gündüzümüzü, anamızı, babamızı, malımızı, mülkümüzü, çocuğumuzu, eşimizi senin dinine feda ettik. Bu din ayaklar altına düşmesin, bu dinin izzeti gitmesin diye her fedakarlığı yaptık. Ama bunlarsa bizden sonra mala, mülke, dünyaya, kadına tapar dereceye geldiler. Sırtlarını sana ve Resulüne döndüler. Neden affediyorsun dediğinde doğal olarak kurtulma şansımız da olmayabilir. Ondan dolayı gerçekten bu çok önemli. Hatta diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gene şerden ve kötülüğe ses çıkarmayanlarla alakalı olarak şöyle bir hadisi var Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki 3 arkadaş düşünün. Bu 3 arkadaş bir gemiye binmiş yolculuk ediyorlar. Bunlar kendi aralarında tartışıp münakaşa edince orta yol bulamayınca dediler ki hadi bu gemiyi bölelim. Gemiyi 3'e böldüler. Kura çektiler. Birine bodrum, birine orta kat, birine de en üst kaldı. Diyor ki bodrumda olan üste çıkıp su almak zorunda. Ortada olan da pencereden su alıyormuş. En üstteki her şekilde su alıyormuş. Bu en alttaki demiş ki nedir 2'de 1 yukarı çıkıp iniyorum ki ben de demiş şu geminin dibine bir delik açayım oradan suyumu alayım. Diyor en üstteki demiş sen kafayı mı yedin arkadaş, sen bunun dibine bir delik açacak olursan bu gemi su alacak, üçümüz de boğulup öleceğiz. Ortadaki demiş sana ne, biz pay etmedik mi, o da onun payı.
İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki iyiliği emredip kötülükten sakındırmayanın durumu budur. Eğer toplumda fesat ve fahişat alıp başına gidiyorsa ve o Müslüman susuyorsa, hiçbir şey yapmıyorsa aynen o gemideki adamın, o en alttaki o deliği açan adamın durumuna düşecektir. O deliği açacak, Allahu Teala'nın azabı sirayet edecek. Sonuçta ne olacak? Bu gemi batacak, hepsi de helak olup gidecekler. Onun için yani mesela bazı meselelere basit gözle bakmayın. Şöyle demeyin, ya bize ne? Nasıl bize ne? Biz Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlarız. Bizim kalübelada Allahu Teala'ya verilmiş bir sözümüz vardır. Hani Rabbim eleystu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değilim dediği zaman biz kalübela demedik mi? Evet, hiç şüphesiz sen bizim Rabbimiz, yaratıcımızsın dedik. Öyleyse o zaman Rabbimize verdiğimiz sözü yerine getirmediğimiz zaman, Allahu Teala'ya karşı bir samimiyet göstermediğimiz zaman sonumuz ve akıbetimiz ne olacak? Onu da düşünmek lazım. Onun için Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Sahih Buhari ve Müslim'de ve diğerlerinde farklı senetlerle verdi ama gerçekten çok hassas bir hadis-i şerif. Nebi Aleyhisselatü Vesselam men ra'a minkum munkeren, kim bir münker görürse, kim Allah'ın hukukuna ve dinine aykırı bir fiil görürse فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ, onu eliyle değiştirsin. Yani kim Allah'ın dinine aykırı bir fiil gördü, birilerinin isyan olabilecek, Allahu Teala'nın hoşnutsuzluğuna sebep olabilecek bir davranış ve fiille karşılaştığı zaman diyor ki onu ne yapsın? فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ, onu eliyle düzelsin. Peki فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِهِ, ona gücü yetmezse, yani mesela elimizle bir şey düzeltmeye gücümüz yetmiyor. Buna biz zayıf insanlarız. Buna ne kuvvetimiz, ne kudretimiz, ne imkanlarımız el vermiyorsa o zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam فَبِلِسَانِهِ diyor, o zaman diliyle düzelsin. Yani emri bir ma'rufta ve nehi an münkerde bulunsun. İyiliği emretsin, kötü olandan insanları sakındırsın. Açık ve net olarak bunu söylüyor. فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِهِ, eğer buna da gücün yetmezse o zaman ne yapacaksın? Ve da diyor ki febi kalbihi, o zaman kalbinle buğz et. Neye buğz et? Onların yaptığı bu günaha buğz et. Eğer biri çok af buyurun Allah'a isyan edecek bir fiil içerisindeyse senin onu izlememen lazım. Ona göz yummaman lazım. Onu benimsememen lazım. Onu helal görmemen lazım. Ya bana ne, adam yapıyorsa kendi hesabını verecek bir mantıkla hareket etmemek lazım. Çünkü bunun sorumluluğunun çok büyük olacağını söylüyor. Ondan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yani diyor ki diliyle düzeltmeye gücü yetmiyorsa o zaman ne yapacak? فَبِقَلْبِهِ, kalbiyle buğz edecek. Neticede Aleyhisselatü Vesselam وَذَٰلِكَ تَعَافُ الْا۪يمَانِ diyor. İşte o da imanın en zayıf halidir. Peki onun altında ne vardır? İmansızlık vardır. Ben size bir şey söyleyeyim. Bunu açık ve net olarak konuşayım. Eğer kendine Müslümanım diyenler, bizim çocuklarımız, bizim kardeşlerimiz, bizim yeğenlerimiz, bizim çevremizde oturup kalktığımız bu Müslüman toplum, eğer bu insanlar zina yapıyorsa, eğer bu insanlar içki içiyorsa, eğer bu insanlar esrar, eroin, kokain, her türlü pisliğe bulaşıyorlarsa, eğer bu insanlar yılbaşı günlerinde kalkıp Hristiyanların adetleri, Hristiyanların sapıklık ve sapkınlığı dininin bir töresi olan Noel'dir, yılbaşıdır, buna benzeyen etkinliklere iştirak ediyor. Bunun için gece boyu raks ediyorsa, dans ediyorsa, sümme-aşı ona buna parmak atıyorsa ve biz buna susuyorsak işte bu imansızlıktır. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Diyor ki kalpten buğzun altı imansızlıktır. Yani bir adamda iman yok demektir. Hiç İslam'dan bir nasibi yok demek. Eğer bir Müslüman Allah hesabını sorsun deyip de hiçbir şeye karışmıyorsa, etliye sütliye karışmıyorsa, ben evden camiye, camiden eve, evden camiye, camiden eve diyorsa bu adam İslam'dan hiçbir nasibi yok. Öyle olsaydı o kadar zulüm ve işkencelere tahammül etmezdi sahabe. Derdi ki nasıl olsa Allahu Teala namaz kılmayı bize yeterli görüyor. O kadar zulme maruz kalmazlardı. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam 23 sene boyunca o günkü küfür düzeni, o günkü müşrikler, kafirler, münafıklar, Yahudiler, hatta Hristiyanlar kim fırsatını bulduysa Allah'ın Resulüne düşmanlık ve düşmanlıkta bulundu ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir miskal geri adım atmadı. Allahu Teala ne emrettiyse onda tereddüt göstermedi. Üzerine düşeni elinden düşeni hakkıyla yerine getirdi. Elinden ne geldiyse onda tereddüt etmedi Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü Allahu Teala öyle emrediyordu. Allahu Teala peygambere nasıl bir vahiy indirdiyse o Nebi Aleyhisselatü Vesselam ona göre hareket ediyordu. Zaten ayet-i kerimede de Allahu Teala peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hevasından, aklından, mantığından hiçbir fiilde bulunmadığını, hiçbir davranışının din adına kendi böyle nefsi neticesinde, mantığı neticesinde olmadığını zaten Necm suresinde Allahu Teala onu açıklıyor. Neden? Necm suresinin başlangıcında ilk 10 ayeti zaten İsra Miraç hadisesiyle alakalı olduğundan dolayı
Peygamber aleyhissalatü vesselam'a Allahu Teala bir takım ayetlerimizi göstermek için, bir takım ayetler yani bir takım delilleri ona göstermek için Allahu Teala bir gece onu bugünkü Kabe-i Muazzama'dan alıp Mescid-i Aksa'da oradan da göklere çıkarmış ve nitekim bir takım ayetlerini, belki binlerce takım ayetlerini o Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a gece içerisinde göstermiş. Sonra Allah'ın Resulü geri gelmiş. Ama hiçbir konu anlatılmıyor. Sadece Allahu Teala yolculuktan bahsediyor. Ondan sonra bak Necm suresinde Allahu Teala'ya yaklaşmasından, o gökler ve ötesine geçmesinden işaret ediyor. Arkasında ne diyor? وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُّهَا. O peygamber hiçbir şey havasından, nefsinden konuşmadı. Onun konuştuğu her şey mutlak vahidir derken sadece Kur'an vahisini kastetmiyor. Yani o bir takım mealci ahmakların dediği gibi ya Allah'ın Resulü hiçbir şey anlatmazdı. Susardı, sadece ayet inince derdi ki ey Müslümanlar filan ayet inmiş haberiniz olsun gibi bir mantık içerisinde hareket ediyorlar. Öyle değil. Allah'ın Resulü her şeyi neydi arkadaşlar? Mutlak vahidi. Ondan dolayı dikkat ederseniz Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslüman olmayan toplumlara yönelik söylemleri vardır. Allah'ın Resulü şöyle buyurmuştur. Bazı hadislerinde demişler ki bizden olmayanları kastetti Yahudi, Hristiyanlar ve diğer etnik yapılar, diğer mezhepler ve diğer dinlerdir. Bizden olmayanlar. Yani İslam dairesi dışında olmayan, ehli kıble olmayan, yönünü Kabe'ye ve İslam'ın mukaddesatlarına çevirmeyenleri kastederek kim onların bir adetini, bir örfüne veya onların bir kültürel etkinliğine dahil olur, onu benimser, onlar gibi yaşarsa o bizden değil onlardandır derken de bizi kastettiği nedir? İslam dairesidir. Çünkü o bizden değil dediği bizim dinimiz ve inancımız üzerine değil. Biz Müslümansak, Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsak, lafa gelince elhamdülillah demeyi biliyorsak o zaman İslam bazı şeyleri ve bazı yaptırımları emrediyor. Nitekim Allahu Teala Maide suresi 51. ayet-i kerimede şimdi şöyle bir şey var. İslam'da dostluk kavramı veya veli kavramının çok geniş bir anlamı vardır. Yani veli ve dost anlamı budur. Yani ben birini dost ediniyorum. Anlıyor musunuz? Benim dostumdur. Veya Türkçe tabiriyle artık nasıl olmuşsa kankasıdır. Veya başka bir şey. Her şeyle bak giyim kuşamına kadar, yaşantısına, davranış ve fiillerine kadar kendi dostunu taklit eder. Onun gibi yaşar, onun gibi hareket eder. Hatta dikkat ederseniz insan grupları vardır. Bir tarafta hip hopçu vardır. Aynı böyle oynaktırlar. Bir tarafta bilmem ne takla, ağır abi takılır. Aynı ekiptirler. Giyinişleri, tipleri, davranışları, fiilleri aynıdır. Kimi dostluk kurmuş karı kız üzerine, kimi dostluk kurmuş para mal mülk üzerine, kimi dostluk kurmuş bilmem ne üzerine. Herkesin bir şey üzerine kurduğudur. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam kişi sevdiğinin dini üzerindedir. Kişi kiminle oturup kalkıyorsa, kimi taklit ediyorsa, kime özeniyorsa, kimi kendine bir örnek olarak görüyorsa onun dini üzerine olduğunu söylüyor. Ondan dolayı bu mesele hassas. İşte ayet-i kerimede Allahu Teala Maide 51. ayet-i kerimede aslında Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet etmeyi, onların dinine tabi olmamayı, onların yaşadığını yapmamayı konusunda emrediyor. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yahude ven nasara diyor. Ulaike ba'duhum evliyâ'u ba'd ve men yetevellâhum minkum fe innehu minhum innallâhe la yehdül kavmel zalimin diyor. Ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Yani Allahu Teala Yahudi ve Hristiyanları taklit etmeyin. Onlara özenmeyin. Onların yaşadığını yaşamayın. Onlar gibi bir hayat sürdürmeyin. Onlar birbirlerinin dostudur. Sizin dostlarınız değil. Gerçekten öyle. Yani ben başta ne dedim? Arap Baharı'nda bunlar güya insanlığa demokrasi getireceklerdi. Ama halklara aslında demokrasi nedir biliyor musunuz? Demokrasi halkın seçimi demek değil midir? Evet. Halkın kendisini istediği şekilde yönetmesi demektir. Bunlar demokrasiyi getirdiler. Nereye getirdiler? Orta Doğu'ya getirdiler. Bunlar 30-40 sene boyunca da batıl ideolojilerini aşıladılar. Kendi sapıklıklarını, lutiliklerini, pisliklerini, necasetlerini, sapıklıklarını, emperyalist fikirlerini, bencilliklerini, her şeyini sinema yoluyla, anlıyor musunuz? Eğitim yoluyla, kuklaları kullanma yoluyla bu toplumlara ve topluluklara aşıladılar. Sonra dediler ki bunlar elbette ki bizim sapık inancımızı ve düşüncemizi benimseyecek. Hepsi demokrasi isteyecek. Bunlara referanduma götürüp de bu insanlar seçime gittiğinde halklar şer'i hukuku, İslam'ı isteyince ne yaptılar? Kabullenmediler. Anladınız mı? Demek ki bunların demokrasi anlayışı şeytanın demokrasi anlayışıdır. Batılda evet, hakta hayır. Onun için Allahu Teala onlar birbirlerinin dostlarıdır. Sizin dostlarınız değil. Sizin iyiliğinizi istemez. Aslında sizi sömürmek istiyorlar. Sizin yeraltı ve yerüstü zenginliklerinizi alıp
alıp sizi tamamen içinizi boşaltmak istiyorlar diyor. Ondan sonra onlar birbirlerinin dostlarıdır. Sizden kim onları dost edinirse kuşkusuz o da onlardandır. Kim onları taklit ederse, hatta bunu tefsirci alimlerimiz açıkladığı zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu konudaki hadisleriyle açıkladığında diyor ki kim onları dost edinirse o da onlardandır. Yani onun da İslam'la bir bağı kalmamıştır. Ya adam Hristiyanların, adam Yahudilerin, adam Amerika'nın, adam Rusya'nın, adam Çin'in uşağı olmuş. Düşünsenize, ben bir hafta önce bir Suudlu işte profesör bilmem ne bir adamın açıklamasını dinledim. Amerika'nın bir televizyonuna yaptığı bir demeci var. Diyor ki biz diyor istiyoruz ki Kudüs, bak İslam'ın en mukaddes toprağıdır. Kur'an-ı Mübin'de 120 ayet-i kerimede kutsallığından, İslam için, Allah'ın dini için olan mukaddesatiyatından bahsediyor. Sözde şeriat devleti, sözde Vahabilerin imparatorluğu, sözde yeryüzünde İslam'ı en iyi yaşayanlar. Adam ne diyor? Diyor ki Kudüs'ün Yahudilere başkent olmasını istiyoruz ki iki halklar birbirine kaynasın. Bu adamlar Allah'ın düşmanları. Bu adamlar kafirleri dost edilmiş. Bunların sahipleri Amerika. Bunlar sahipleri Rusya. Bunların sahipleri İsrail. Bunlar İslam kılıfı adı altında, din adı altında aslında bütün İslam coğrafyasını küfre teslim edenler. Onların çıkarlarına alet edenlerdir. Ondan dolayı Allah-u Teala ancak siz onlardan olursanız razı olurlar. Eğer siz onlardan değilseniz, onların politikalarına göre, onların ticarette çıkarlarına göre, onların sömürülerine göre kendine bir hayat ve çatı oluşturmazsan senin ayağını kaydırtmak için her oyun ve hileye başvururlar. Ve gerçekten de öyle, biliyor musunuz? Öyle bir yaptılar ki İslam coğrafyasını her yerine kaos koydular. Ne için? Sırf iktidar onlarda kalsın. Sırf sömürü onlarda kalsın. Onlar sömürebilsinler. Bugün eğer bir kral, istiyorsanız Suudi kralları olsun, istiyorsanız Ürdün kralları olsun, istiyorsanız Mısır'ın başındaki Sisi olsun, yani Sisi olsun fark etmez. Hepsi Amerika'nın ve Amerikan çıkarlarının kuklalarıdır. Kuklaları oldukları için oradadır. Aslında sadece Mescid-i Aksa esaret altında değil. Bugün Mekke ve Medine bile emperyalizmin esareti altındadır. Kabe'ye sıfır noktasında ne var biliyor musunuz? Sıfır noktasında Hilton var. Yahudi Hilton'u var. Hem de böyle tam Kabe'nin tepesinde duruyor ve insanlarımız Allahu Teala'nın evini ziyaret ederken, o mukaddes beldelere giderken bile ne yapıyorlar? Yahudiye, emperyalizme para yediriyorlar. Öyle bir sistem kurmuş bu zalimler, müstekbirler. Onun için biz asla kafirleri, ne onların törenlerini, ne adetlerini, ne dinlerini, ne bayramlarını, ne kültürlerini, hiçbir şeylerini kabul etmediğimiz gibi onlara sevgi beslemeyi de helal ve meşru gören insanlar değiliz. Onun için Allahu Teala diyor ki sizden kim onları dost edinirse kuşkusuz o da onlardandır. Onlar gibi Yahudi ve Hristiyandır diyor. Şüphesiz Allah zalimler topluluğunu asla hidayete erdirtmez. Zalim kimdir? Zalim bazen Allah'ın hukukunu çiğneyerek kendine zulmedendir. Allah'a isyan edendir. Bazen zalim Müslüman olduğu halde Allah'ın hukukunu hiç sahip, nefsine göre ne yapandır? Kendine göre bir yollar bulan ve o yolları takip edendir. Ondan dolayı Allah zalimleri sevmez. Allah nefsini kendine Rab ve ilah haline getirenleri sevmez. Onun için 5 dakikalık, bir günlük bir zevku eğlence için bir Müslümanın kalkıp da Hristiyanların karartısına karartı katıyorsa onun utancıdır. Eğer bir Müslüman olduğunu söyleyip de sırf sümmeaşa bir Noel gecesinde Hristiyanların kalkıp çanlarla, havai fişeklerle kutladıkları yüz milyonlarca Hristiyanın safını belirlediği bir gecede bir Müslüman da diyorsa ki hadi biz de gidelim o etkinliğin içerisine, biz de orada bulunalım diyorsa işte o da hiç şüphesiz onlardandır. Bunu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aynı keza Kur'an-ı Mübin söylüyor. Nitekim başka bir ayet-i kerimede وَلَنْ تَرْدَ عَنْكَ الْيَهُودَ وَالنَّصَارَ حَتَّى تَتَّبِعُ مِلَّتَهُمْ Yahudi ve Hristiyanlara diyor Allahu Teala ayet-i kerimede, sen onların dinlerine uymadıkça, sen onların inançlarını benimsemedikçe asla Yahudi ve Hristiyanlar senden razı olmazlar diyor. İlla onlar gibi kafir olman lazım. İlla onlar gibi Hristiyan olman lazım. İlla onların sapıklığını ve sapkınlığını benimsemen lazım. Türkiye Cumhuriyeti düşünsenize 45-50 yıldır ki devletin yönetimi laiklik. Bak devlet layık bir yönetimle yönetiliyor. Devletin dini bile yok. Rahmetli Timurtaş hocamın dediği gibi diyor. Bana dediler ki sen devlete dinsiz diyorsun. Mahkemelik oldu. Gittim diyor ben savcıya meseleyi anlattığım zaman ben dedim ki ya sizin dine bakışınız nedir? Devletin hukuken dine bakışı nedir dediği zaman diyor ki biz devlet din layıktır. Dine ve dinle devlet birbirinden ayrıdır. Bütün dinlere
eşit mesafede davranır. Peki hukukunuzda ne var diyor? Devletin dini yoktur. Peki ben devlet dinsizdir deyince niye suç oluyor? Deyince bir şey demiyor. Aynen öyle, devlet dinsizdir ama halkı hala İslami yaşamaya çalışan yüz binlerce belki milyonlarca Müslüman olduğu için Avrupa hala bizi içine almaya cesaret edemiyor. Neyden? Çünkü kendi kültürü yozlaşmış. Avrupa tamamen büyük bir batağın içerisinde, kiliseler bomboş. Kiliseler bomboş. Fuhuş almış başını gidiyor. Aile hayatı kalmamış. Herkes esrar, eroin kullanıyor. İçki bağımlılığı almış başını gitmiş. Her şey diz boyu. Her türlü pislik, çirkef var. Ve halkı büyük bir buhranda, büyük bir boşlukta. Bu adam diyor ki eğer biz Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini de Avrupa Birliği'ne alacak olursak ne olacak? Doğal olarak iç göç yaşanacak. Belki şuurlu olan, belki bilinçli olan yüz binlerce, belki milyonlarca Müslüman Avrupa'nın işlerine dağılacak. Bu da Hristiyanlığın yerine İslam'ın geçmesini sağlayacak ki bütün endişe ve korkuları bu. Onun için ikide bir devlette sürekli Avrupa uyum yasalarında travestiler, lutiler, homolar, nerede bir sapık sapkın varsa, nerede bir pislik varsa, nerede bir fuhuş varsa onun yasallaşmasını, her türlü pisliğin önünü açılmasını istiyorlar ki hepsi sapıtsın, eşit seviyeye gelsinler, hepsi zındıklaşsın, hepsi pislikleşsin, hepsi travestileşsin, hepsi esrarcı, eroinci, pislik bir topluluk haline gelsin, onlara uyum sağlasın, onların dinine tam entegre olsunlar, ondan sonra sınırlarını açmak istiyor. Bunu başaramadıkları için hala adamları bekletiyorlar. Yoksa ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunların adalet anlayışı yalandan ibaret. Yok efendim Türkiye'de insan hakları yokmuş. Valla kusura bakmayın siz sırf Avrupa'ya geçmesin diye on binlerce göçmeni, mazlumu denizde bile bile öldürdünüz. Onların botlarını ateş ederek onların delinmesini sağladınız ki o gemiler batsın, binlerce mağdur, binlerce mazlum. O Akdeniz onların mezarı oldu. On binlerce Müslüman kıyıya vuranları hep gördük. Onu hep batı dediğiniz o dünyanın en adil. Aslında adaletleri yalandan ibaret. Çünkü bugün Avrupa'nın bütün zenginliği Afrika'nın, Asya'nın, Orta Doğu'nun sömürüsüdür. Başka bir şey değil. Biz Müslümanlar kalkıp Noel Baba elbisesi giyip gelip Orta Doğu'da Müslümanları katleden, işte bu Noel Baba'nın hediyesidir diye bombaların üzerine, o donluk bombaların üzerine sloganlar yazan Avrupa'yı ve Amerika'yı benimsiyor. Onlara tabi olmaya çalışıyoruz. Onları taklit etmeye çalışıyoruz. Ama ve lakin Kur'an-ı Mübin öyle demiyor. Allahu Teala asla ve asla Müslüman olan bir insanın kafiri, Hristiyanı, Allah'ın dinine düşman olanları onlara karşı bir dostluk beslememesi gerektiğini söylüyor. Ama maalesef gerçekten kötü bir durumdayız. Neden kötü bir durumdayız? Çünkü yaşadığımız şu süreçte gördüğüm kadarıyla bizim kesinlikle Hristiyanlardan bir farkımız kalmamış. Yani şuurlu olan, düşünsenize artık öyle bir duruma geldi ki insanlar artık bizim sakalımızdan, bizim tipimizden, bizim yaşantımızdan, bizim düşüncelerimize kadar her şeyimize hakaret ediyorlar. Ve bunu yapan kendine Müslümanım diyen insanlar. Neden? Çünkü zaten kafaları Batı kafası olmuş. Beyinleri artık Avrupa'nın beyni olmuş. Düşünceleri tamamen Amerikan sinemasıyla, Amerikan kültürüyle yoğrulmuş. Sapıklık ve sapkınlık diz boyu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam deyyus cennete girmez diyor. Deyyus cennetin kokusunu 500 bin yıllık mesafeden almaz diyor. İşin garip yanına düşünsenize ülkenin yarısı deyyus olmuş. Ve onu bir yana bırakın. İnsanoğlu kızı 2-3'lere kadar, gece yarılarına kadar orada burada erkeklerle o şehirde bu şehirde gezerken bir tanesi demiyor ki ya Allahu Teala bunun hesabını sormaz mı? Hiç deme ihtiyacı bile duymuyorlar. Çünkü artık onlar için namus kavramı, din nasıl bittiyse namus kavramı onlar için de öyle bitti. Ondan dolayı Bakara 120'de Yahudi ve Hristiyanlar asla sizden hoşnut olmazlar. Siz onların dinine geçmediğiniz müddetçe diyor Allahu Teala. Siz ne zaman onların Hristiyan bayramlarını, Hristiyan adetlerini bize yaptırmadılar mı? Düşünsenize adamlar Avrupa ve Amerika kalkmış Cuma günü bizim kutsal günümüzdür. Yani İslam'ın kutsallarından bir kutsaldır. Kalkmışlar adını Kara Cuma koymuşlar. Cadılara atfetmişler. Çirkin bir isim atfetmişler ve insanları sömürecekleri. Allahu Teala israfa razı değil ya. Allah israf edeni sevmez. Allahu Teala israfçıyı sevmediğini ve Rabbim Kur'an-ı Mübin'de ayetle indiriyor. Diyor ki Cuma günü alışveriş yapmayın. Cuma günü ve Cuma saatinde, Cuma vaktinde alışveriş yapmayın. Adamlar ise sırf İslam'ın bir değerini yok etmek için kalkmış dünya genelinde. Niye senin pazar günü kutsal, bak pazar günün var boş bir gün. O günü de ki kara pazardır. Kara cumartesi koy. Koymuyor. Adını Kara Cuma koyuyor çünkü Allah alışverişi yasaklamış, ticareti birkaç saatliğine yasaklıyor. Sırf o hukuku ve o sınırları çiğnettirmek için şeytan onlara vahiy vermiş.
ilham etmiş, onlara o günü aşılamış. Adını da Nurlu Cuma koymamışlar, Kara Cuma koymuşlar. Ve kalkmış bütün reyonlarda %80 üzerinde indirim yapmışlar. Düşünsene Cuma günü Suudi Arabistan'da Kara Cuma diye bir şey düzenlemişler. Suudi'deki bütün büyük alışveriş merkezlerini göreceksiniz. Kara çarşaflı kadınlar nasıl birbirlerine yazıyorlar. Yani ne kadar düştüğümüz açık bir örneği. Bu dine karşı yapılan bu kadar düşmanca tavırlara mukabilen hiç feraseti, hiçbir deneyimi, hiçbir nasıl diyeyim, hiçbir tecrübesi olmayan, hiçbir böyle ciddiyeti ve samimiyeti olmayan bir toplumda yaşıyoruz. Kimse onun hesap kitabını bile yapmıyor. Yani bu adam benim dinime saldırırken Türkiye'de 50 kişi çıkmadı. 5-10 tane Müslüman kalktı buna tepki verdi. Gerisi hatta bizim genç neslimiz 20 yaşın altı zaten namazda, ibadette, İslam'ın hiçbir değeriyle bir bağları kalmamış. Bunlar da Kara Cuma için hazırlığa bir hafta önceden başladılar. Düşünün. Demek ki böyle bizi ne yaptılar? Yozlaştırıyorlar. Böyle bizimle Allah arasında, Rabbimiz arasında büyük bir uçurum koyuyorlar. Yarın öldükleri zaman da Müslümanız diyecekler. Yani insanoğlu meşhur lafıdır. Yani işine gelen konuda maşallah hepsi profesör oluyor. Hepsi her türlü eğitimi alıyor. 2 üniversite, 3 üniversite okuyorlar. Ama iş Allah'a ve ahiret gününe gelince tedit onda nakit para yok ya, çıkar yok, menfaat ciddi anlamda yok. Gerçi onun nakit boyutu var. Onun çıkar boyutunu, İslam'ı da istismar eden alimlerimiz, hocalarımız var ki gerçekten dini tamamen panayıra çevirmişler. Ona ben bir şey demiyorum ama gerçek anlamda Allahu Teala iman eden ve gerçekten Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çizgisini benimseyen, ona göre ben İslam'ı yaşayacağım bir adamın bu dünyada bir çıkarı, bir kazanımı yok. Çıkar ve kazanım olmadığı için herkes kendi menfaatine uygun olanı tercih eder. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud'un aynı keza Tirmizi'nin ve aynı keza Ahmed bin Hanbel Müsned'de verdiği bir hadiste men teşebbehe bi kavmi fehuve minhum diyor. Kim bir kavme benzerse. Yani bunu anlattığı zaman alimler açıklar, sünnete uygun sahabe açıklıyor. Kim bir kavme benzerse'den kast olunan kim bir başka kavim kelimesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir millet olarak Kürtler, Türkler, Araplar, Çerkezler olarak tabir ettiği bir şey değildir. Kavim kelimesi din anlamına gelir. Çünkü bize millet-i İbrahim diyorlar. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın bir kavmi mi var ki bize millet-i İbrahim desinler? Hayır. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın bir dini var. O dine mensup olan Arabıyla, Kürtüyle, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Yahudi bile olsa La ilahe illallah Muhammed Resulullah dese o da millet-i İbrahim'dir. Hz. İbrahim'in topluluğudur. Hz. İbrahim'e tabi olan Hanif dinine mensup olanlardır. Ki İslam da o Hanif dininin bir şeyidir yani. İslam da Hanif'tir yani. Onun için Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam men teşebbehe bi kavmi fehuve minhum derken kim bizim dinimizden gayrı bir dine mensup olur, onlara tabi olur, onlara özenir, kültürüyle, giyimiyle, kuşamıyla, yaşantısıyla, töreniyle, panayırıyla, işte onların dini ibadetleriyle onlara tabi olursa o da onlardandır. Ve ben size şunu söyleyeyim, din kelimesine gidip Türkçe sözlükte de bakacak olursanız din ne demek? Din kanun demek. Din hukuk demek. Din insanları yöneten anayasa demektir. Onun için bizim anlayışımıza göre bir adam dese ki ben deistim, bize göre deizm dinine mensuptur. Bir adam çıkıp dese ki ben ateistim, Allah'a da dine de inanmıyorum, onun dini ateizmdir. Çünkü tabi oldu, kendine göre kurduğu bir kurallar, manzumesi vardır, bir kural, bir sistemi vardır. Onun için biz İslam'a mensubuz. Bizim dinimiz bize helal gördükleri helaldir, haram gördükleri kat'i olarak tabi olunmayacak şeylerdir. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam da açık ve net olarak bunu bildirmiş yani. Hiçbir şekilde bizim dinimiz dışında kimseye mensup olunmayacağını, tabi olunmayacağını, Yahudi ve Hristiyanlar taklit edilmeyeceğini, onlar kalkıp da 29 Aralık'ta gece yarıları sokaklara dökülüp havai fişek patlatırken benim Müslümanım televizyon başında dansöz oynatmayacak. Bir Müslüman kalkıp hadi biz de Taksim'e gidelim, hadi çoluk çocuğu toplayalım da bu gece bir alışveriş merkezine gidelim. Efendim gidip hindi alalım, hindimizi pişirelim. Baksanıza buralar dolu yani hindi satıyorlar 10 binlerce. Demek ki bu ülkede bayağı Hristiyanlaşma var da biz farkında değiliz. Var ki bu adam 10 bin hindi getirip satabiliyor yani. Yani geçen sene ben bir hindiciye sordum, dedim kaç bin sattın? Valla hacım dedi beni dolandırmışlar. Depoma girmişler, 2-3 bin hindim çalındı dedi, 5 bin tane sattım dedi yani. Ve bu küçük çekmecede 5 bin hindi satmış adam. Bunun gibi 50 tane daha satıcı vardı. Demek ki bu toplum gerçekten Hristiyanlaşıyor. Ve Hristiyanlığı biz anlamıyoruz. Bizim aslında bizimki neye benziyor biliyor musunuz? Yani Sümme Aşa bir gün bir tane gazete miydi yoksa bir dergi miydi bir şey okudum 5-10 sene önce. Bir tane travesti din değiştirmiş. Hristiyan olmuş.
Ona soruyorlar. Diyorlar ki neden Hristiyan oldun? Kadın travesti artık neyse cinsiyeti de net değil. Diyor ki İslam dini cinsiyet değişimine izin vermiyor. Helal görmüyor yani. İslam'a göre cinsiyet değiştirmek küfürdür, sapıklıktır. Ama diyor Hristiyanlık izin veriyor. Onun için din değiştirme. Ey ahmak. Allah birken sen din değiştirince, Hristiyanlığa geçince Rabbim diyecek şunu Hristiyanlığa göre mi yargılayın? Zaten Allahu Teala diyor İndallahil İslam diyor. Allah katında tek dini İslam olduğunu söylüyor. Sen daha Allah'ın kanunu dışında bir kanunla yargılanmayacaksın. Sen kalkıp Allah'a isyan etmişsin, sapık olmuşsun, sapıtmışsın. Şimdi travesti oldun. Allahu Teala'nın haram kıldığı bir sapıklığı uyguladın. Kalktın Hristiyan oldun. Ne oldu? Paçayı mı kurtardın? Hayır. Hiçbir şey değişmeyecek. İşte insanlarımız öyle davranıyor. Ondan dolayı bir İslam alimi bu hadisi açıklarken şöyle demiş. Yani dış görünüşünde onlar gibi giyinilmesi, onlar gibi davranması, onlar gibi onların ahlakıyla ahlaklanılması, onların yolunda gidilmesi, giyim kuşamda ve bazı fiillerde onların yolunu tutmak, yani gerçek bir benzeme, dışı içi birbirine tam uyumaktır. İbn-i Teymiye Rahimullah şöyle der. Bu hadis en azından onlara benzemek, giyim kuşamda onları taklit etmenin büyük bir günah olduğunu ve buna kanaat edip inanmanın da küfür olduğunu söylüyor. Bu kadar basit yani. Sen kalkıp da Hristiyan bayramı olduğun bir Noel'e ve yılbaşını kutluyorsan bunun haram olduğunu, bunu Allah'a karşı bir toplumsal isyan olduğunu biliyorsan hadi dostlar gidelim Taksim'e ne yapalım? Onun bunun karısına göz dikelim, orada burada bilmem ne yapalım dersen Allahu Teala senden razı olur mu? Rabbim senin geçmiş amellerini kabul eder mi? Ondan dolayı öyle demiş. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam da böyle demiş. Ve İslam hukukunun geneline göre yani Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli fark etmez. 4 mezhebe göre de kafirlere din kabul edilen, onlar için dinin bir esası olan bazı ibadetler, bazı bayramları tabi olmak, onları taklit etmek, onlarla beraber hareket etmenin küfür olduğunu söylemişlerdir. Ben de bu fikirdeyim. Bir adam Noel'in ve yılbaşının Hristiyanların kutsal bir günü, ibadet günü olduğunu biliyorsa ve bir kilise önüne gidip de onlarla bunu kutluyorsa kafir olur. Dinden çıkar. Ancak tövbe edip kelime şehadet getirip evine dönüp de gusül alıp da camide Allahu Teala yalvarır veya seccadede Rabbim ben nefsime ve şeytana uydum deyip de dönerse müstesna. Yoksa direktmen kat'i küfre düşer. Peki niye o zaman? Demek ki şeytan insanlarla oynuyor. Şeytan insanı sapıtmanın kısa yollarını biliyor. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Furkan 72. ayet-i kerime nazil olduğu zaman şöyle buyurmuştur. Yani bu ayet-i kerime nazil olduktan sonra sahabenin deyişiyle demiştir ki inne li kulli kavmin iden demiş. Bütün kavimlerin bayramları vardır. Bütün dinlerin kendine has bayramları. Mesela Zerdüşlerin bayramı nedir? Nevroz'dur. Veya Mihrican'dır. Veya buna benzeyen bazı bayramları vardır. Mesela bizim hala Doğu ve Güneydoğu'da ve Türkiye'de de kutlanan bir bayram ama aslında örfünde esasında Zerdüşlük var. Neden? Çünkü zaten Zerdüş dinine göre ateş kutsaldır yani kutsallığı vardır. Ve hatta eskiden Zerdüşler ateşin üzerinden atlama bir ibadet olarak kabul eder. Atladıkları zaman ateşin onların günahlarını yakıp onları pakladığını, mahsumlaştırdığını, günahsızlaştırdığına inanırlardı. Bu ateşin üzerinden atlama hususu da tamamen Zerdüşlükten günümüze kadar gelmiş. Ve aynı keza Noel'de Hristiyanların kutsal bir bayramı. Onlara göre Hz. İsa Aleyhisselam bu gece doğmuş. Tabii kesinliği de yok. Çünkü bu gece farklı bir şey. Bu gece doğmuş. Bu gece doğduğundan dolayı onun şerefine işte bu şeyleri kutluyorlar. Yani Sümme Aşabir'de onlar bizim gibi Hz. İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın Resulü görmüyorlar. Onlar Allahu Teala'dan sonra Hz. İsa Aleyhisselam'ı bir Rab ve ilah olarak görüyorlar. Onun için diyorlar o üçün üçüdür diyorlar. O üçün üçüdür. Yani ne demek? Onun için baba, oğul, kutsal ruh diyorlar. Sen onların bu testis inancı diyorlar. Onu teyit ediyorsun. Çünkü o günü kutlamaların sebebi Allahu Teala'nın Sümme Aşa oğlunu yeryüzüne indirdiğini, Hristiyanlar için onların inancına göre onlar için bedel ödemek için kendini çarmıha gerdirttiğini, onlar adına bütün günahı ve bedeli aldığını, onun için Sümme Aşa Allahu Teala'nın yeryüzündeki mercisi papalık mercisi kabul ediyor. Papa kelimesi de zaten Farsçadan geliyor. Baba demek. Yani o aşağı Allahu Teala'nın onlara verdiği yetkiye dayanarak Allah adına söz söyleme, günah çıkarma, helal ve haramları belirleme, yeri gelince kişiyi dinden çıkarma, afroz etme etkisine sahip olduklarını biliyoruz. Diyorlar ki Hz. İsa Aleyhisselam geldi hepimizin adına bu bedeli ödedi bu gecede. Ondan dolayı o günü kutlarlar.
ve bu inançtadırlar. Onlar diyorlar ki Hz. İsa aleyhisselam üçün üçüdür. Sümme aşa Kur'an-ı Mübin'de bunu teyit eden, buna inanan, buna kanaat edenin kafir olacağını ayetlerle net olarak bildiriyor. İsa Allah'ın oğludur diyen kafir oldu. Üzeyr Allah'ın oğludur diyen kafir oldu diyerek Allahu Teala Yahudi ve Hristiyanları kendi Kur'an-ı Kerim'de tekfir etti. Onların kafir olduklarını açık ve net olarak ilan etmiştir. Ve Kur'an ayetlerinde de onlara tabi olmayı yasakladığını bildiriyor. Daha bize yakışır mı onların peşinden gitmek? Müslüman olup da Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kardeşime yakışır mı? Kalkıp da yılbaşı akşamı Müslüman ismiyle, ismi Muhammedken, Ahmetken, Hasanken kalkıp da bu fiilleri işleyip çok af buyurun bir Hristiyan gibi, bir Yahudi gibi sokaklara dökülüp onların sapık ve sapkın fiillerini işlemesi ona yakışır mı? Asla. Onun için gerçekten sakınmak lazım. Onlardan sakınmak lazım. Çünkü Furkan suresi 72. ayet-i kerimede de Allahu Teala böyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ diyor. Allahu Teala onlar zura, yalana asla şahitlik etmezler. Bunu söylüyor. وَاِذَا مُرَّ بِاللَّغْوِ مُرًّا kirame diyor. Ve aynı keza lagu yani boş ve batıl şeylere rastladıklarında da şereflice yüzlerini çevirip geçer giderler. Bu konuda sahabenin genel görüşü zurdan ve lagvudan bahsolunanın onların bizden olmayanların, Hristiyanların, Yahudilerin, Zerdüşlerin ve diğer sapık dinlere mensup olan insanların gün ve geceleri kutsal anları, kutsal bayramları olarak tarif eder. Allahu Teala açık ve net olarak mümin olanların yani Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerin zurdan ve lagvdan yani onların kendi bayramlarından, etkinliklerinden, yalanlarından, dolanlarından, isyanlarından, onların bayramlarından Türkçeleştirecek olursak onların Nevruz'undan, onların Hristiyan adeti olan Noel'inden, yılbaşı geceleri onların içinde bulunup onların kalabalıklarında asla bulunmaz. Bu mümin olana yakışmayan bir şey. Bunu ancak cahiller, ancak ilmi olmayanlar, ancak sapıtmış olan Allah'a ve Resulüne savaş ilan edenlerin yapabileceği bir fiildir. Ve bunu böyle bilmek lazım. Onun için gerçekten elimizden geldiği kadar haram olan, Allah'a isyan kabul edilen Noel veya yılbaşı veya Mihrican veya Hıdrellez veya Nevruz gibi sapık ve sapkınların bayramlarından uzak duracağız. Hatta şöyle de diyebiliriz. 29 Ekim, 23 Nisan ve laik devletin de kendi bayramları bizim nezdimizde bayram hükmünde değildir. Resmi bayramlarıdır. Onların laiklik dininin resmi bayramlarıdır. Biz onları da kabul etmiyoruz. Bizim bayramlarımız İdeyn'dir. 2 bayramdır. Kurban ve Ramazan'dır. Bir de bizim Cuma günü bizim bayramımızdır. O da Allahu Teala'nın ayetle bizler için kutsal kıldı. Düşünsenize 1923'te İslam halifeliğini kaldıranlar, şer'i hukuku lağvedenler, İslam'ın bütün değerlerine saldırmışlar. Kalkmışlar, Cuma günü olan resmi tahtilimizi pazar gününe kasten almışlar. Hristiyanlara uymuşlar. Kalkmışlar bizim hicri takvimimizi lağvetmiş yerine Hristiyan takvimi, güneş takvimini getirmişler. Kalkmışlar her şeyimizle kafirlere özenmişler. Kafirlere teslimiyetlerini göstermişler. Aslında onlardan olduklarını bütün yaptıkları fiil ve hukukla göstermişlerdir. Allah'ın şeriatını lağveden, Kur'an'a isyan eden, Allahu Teala'nın hükmünü yerle bir eden, binlerce alimi asan, İslam'ın bütün mukaddesatlarını yerle bir eden ve çok az buyurun düşünsenize bizim travestiler, çok az buyurun oğlanlar, çok az buyurun ibneler kalkmış biz Mustafa Kemal'in askerleri izliyor. Eğer senin askerin ve ordun buysa vay senin haline. Çünkü olacağı bu yani. Onun için gerçekten bizim her türlü sapıklıktan ve sapkınlardan beri olmamız ve emri bil ma'ruf nehy anil münker görevini de hakkıyla yerine getirmemiz lazım. Eğer birileri başkalarının, bazı zalimlerin, bazı müstekbirlerin askeri ise biz de Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davasının ve onun ümmeti, onun askerleri Allah'a kâlu belada söz vermiş ve gerçekten yani namazıyla, ölümüyle, yaşamıyla, her şeyle Allah için olanlar olmamız gerekiyor. Biz de Allah'ın ve Resulullah'ın askerleri, onun davasının davetçileri olmamız lazım. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim bizleri haktan ve tevhidden ayırmasın. Allahu Teala bu zulüm döneminde bu sapık ve sapkın olan 100 yılda bizleri hakkıyla Kur'an'ı ve sünneti anlayan, sahabenin, tabi'inin, tabi'in yaşadığı İslam'ı yaşayan kullarından eylesin. Rabbim her türlü sapıklıktan ve sapkınlıktan Noel'dir, Mihrican'dır, Nevruz'dur buna benzeyen bayramlardan
ve buna benzeyen küfür bayramlarından bizleri korusun, bizleri muhafaza etsin, neslimizi, çocuklarımızı, torunlarımızı da hak üzerine, İslam üzerine bıraksın. Rabbim kıyamet günü Livatul Hamd sancağı altında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la bir araya gelmeyi, ona ümmet olma şerefine bizleri nail eylesin. Rabbim Havd-i Kevser'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam elinden o mukaddes ve o mukadder sudan içmeyi nasip etsin. Rabbim affettiği, rahmetiyle bağışladığı, sıratı geçen, cennetine ebedi ve ezeli nail olan ve orada bir araya getirdiği kullarından eylesin. Rabbim bugün Moro'da, Filipin'de, Filistin'de, Irak'ta, Çeçenistan'da her nerede olursa olsun ezilen bütün yeryüzünün mazlumlarına, müstezaflarına yardım etsin. Rabbim kadınlarımız, çocuklarımız, yaşlılarımız bugün her yerde zulüm altında ve kafirlerin özellikle bilhassa Amerika ve Rusya'nın bombardımanı altında olan mazlum müstezaflara yardım etsin. Rabbim Yahudileri, sonra Amerika, İsrail ve yeryüzünün bütün müstekbirlerini kahru perişan etsin. Kahru perişan etsin, kahru perişan etsin. İnşallah bütün oyun ve hileleri ve keyitlerini boşa çıkarsın. Bu ümmeti de bu işin neticesinde muzaffer eylesin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhadai ve salihin. Lillahi el-Fatiha. Temas salavat. Allahümme salli.